Hola amigos de YouTube, ¿cómo están? Espero que estén muy bien. Ahora estamos en un nuevo video donde vamos a jugar Hydro Thunder Hurricane. Y este episodio es especial porque jugaremos en Área 51 con una nave experto, Cutthroat. La carrera es difícil, pero bueno. Truco para el turbo: solo presiona la palanquita hacia abajo y cuando esté a punto de decir 1 le dan a avanzar. Cielos. Para saltar solo presionen X cuando tengan turbo. Acá hay un atajo que se los muestro ahorita. Por aquí hay una medalla que no he conseguido aún, es un poco difícil. Ahí está. Aquí agarran esto, ven esos brillitos, no sé si lo hayan visto, y lo siguen y te lleva acá. Aquí hay una zona oculta, no sé si la sepan. Oh, qué barbaridad. Se enojó porque terminó en quinto. Bueno, es que aún no juego mucho en experto, juego más como profesional. Bueno, espero que les haya gustado, denle like y suscríbanse. Prepárense para el siguiente video.